man mahmah inah Topan gift, Pasian a dinga pawlkhat siam mahmah hiang Pasian a ding a zang lo zong mi om maw. Inah a hiang i hihna i siamna khempeuh pen Pasian a ding a zang khat ahih maninah i khangnote ama hang zong kiangtang mahmah hi cih zong lungdamna gen hi hang ei. Inah tuni i keynote speaker te khempeuh khatvei dingsak ni, khut beng tawh muak phot ni, gen ma un maw. Khatvei ding phot beuh na bek vunah. Lungdam mahmah na tumsak uh leh. Inah a banban a paito ni inah, tua ciang ei audience ni inah, hih a diakdiak khangno i zong nu le paten zong na dot nop uh ahi zong, mi khempeuh i dot nop om le zong maw, amau presentation thu hong gen khit, presentation hong gen khit uh cianginah dot nop om hiam ci hong dong kha dinginah, tua munah a om le en zong gen ding ahi zonginah hangsan takinah hih nop taka maw, discussion bawl ding hi hang cih zong kigen nuam hang ei. Inah masa na hong nei to dinginah sanggamnu Siam Khun Mel tawh muak ni ei leh. Halleluiah. Topa, kalkhial khit khat khat hi dan a hun hon hun pha hong piak manin Topa tungah lungdamna kong masa ing. Tuni ka kipat ma inah a bang tu nungkal mahmah maw, Tuesday a hih Pasian thupha tawh Pasian hoihna ka phawk thakna maw hong gen nuam ing tawm. Kei nasem pai e, kei sun lam nasemna 12 a kipan inah nasem pai mawtaw hawlhawl lai inah ka nasepna tung ding ta tua Centennial Park gei na thei ding ua. Tua pana kei a taklam kawi ta ding inah tua ka kawi lian ding le homeless pasal khat bang a le a gawng mahmah khat e, puansilh lo ang tai phei e, tua park pana ang tai phei inah tua cianga khuadam mahmah e maw, tua khuadam mahmah ang tai phei inah tua pen a ang sungah naungek khat e, puansilh lo e maw. Tua cianga tua zato a puan tua a kangte, tua a pan mahmahte tua tun inah tai inah tua cianga ken zong hih a naungek tawi homeless e cia kei zong lau pian e cia hih a naungek tawi a taktak mai a ci ken gal en inah a naungek taktak mai a tua cianga kei zong khawl inah, "Hei, nang zato pai ding maw?" ci inah, "Ya, kei ka tapa nak zo lo, nak zo lo, nak zo lo," ci kei a tua cianga kei zong, "Okay," kei zong lau pian veve, homeless e cianga thau khawng om tam ci inah, yang la a naungek la hehpih huai sa kei cia ka mawtaw tungah tuangsak inah tua cianga banga ER paipih e maw, tua cianga ER tung cianga a tapa banga a nak zo lo pen a siavuan teng khoi pai inah thinah hih e. Tua cianga kei zong, "Oh my gosh, wow, like, I did something great," ci e. Kei zong ka lung, Pasian hoihna tua ka phawk thakna pen bang hiam cih leh, Pasian in homeless pa bang, banga le homeless na pen amah nasep nei lo, banga nuntakna homeless e maw, mailam mun ding om lo, yang pen kei pen tun nasem pai dinga Pasian in thupha hong pia cih khawng maw. Ka ngaihsut ciang, "Oh, Topa ka lungdam tak ei," ci inah tua cianga Pasian in nisim na ka sepsep hang pen a gim bek hi lo inah cidamna hong pia maw nisim. Tuate ka muh ciangah Topa tua din munah nong koih loh manin Topa ka lungdam mahmah ci inah kei zong ka nasepna pai kik inah Topa tungah lungdam ko ing. Tua ahih maninah khangnote maw, high school khangnote hong deihsak ngiat ing, high school ciang tawh bek khawl kei ni hang. Halleluiah. Nu le paten pen i tengah hamsapi taka hong tunpih ahih ciangah high school ciang tawh i khawl ding pen nathuai mahmah e, ei le ei kingaihsun leng maw. Nathuai mahmah ahih ciangah kei sang tua ko ia hong tu teng sang zong a sang zaw a no na pai ding hi zaw lai maw. A sang zaw a na tun ding uh hi cih tua deihsakna tawh tuni ko i experience banga le pilna a sang veva ka hi kei zong inah ko i experience, ko i dinmun khat hong gen nuam ung. Tua inah kei ka nasepna pen nurse hi lo maw. Zato a ka sep hang pen nurse hi lo inah ka title pen medical laboratory technician kici inah ka major pen medical laboratory science or technology kici maw. Tua inah tuni kong gen ding pen, next. Tuni kong gen ding pen nam sagih inah bang ia medical laboratory science cih leh tua ciangah tua sungah pen department six, guk om e maw, tua teng hong sinpiak ning inah a tom thei penpen in ah, tua khit ciangah bang mun tengah sem thei hiam cih leh, tua ciangah education requirements, tua ciangah, tua education requirement khit ciangah a sangzaw bang na kahto nuam uh leh bang khong om lai maw, hih major tawh kisai. Tua khit ciangah i sum ngah zah, average salary le tua ciangah benefit tuamtuam teng hong gen nuam ing. Tua hi leh, bang hiam, medical laboratory science cih pen bang hiam cih leh, Manglai a bilgel in ah hiang, Zopau a hong gen leng pen, hih i si khong maw, siavuante kiang pai leng i si khong la, i zun khong la, pausia lo, i sunglam khempeuh hong sit ding ciangah hong la mang e, tuate pen ko kiang hong tung in ah, ko tuate pen test in ah, tun, a normal le a normal lo, ko a normal le a normal lo theihna, a normal lote pen siavuante kiang hih pen normal lo hi cih dan a ko puak in ah siavuanten pen, aw, phone khong set thei zel in ah, nang na si khang tua dan, tua dan hi, normal hi, tua dan ci, tuate pen ko i ka test te uh e. Tua pen medical laboratory science maw, tua a khen ko i nasep tua hi na. Tua ciangah next a pai leng department gukte pen, a khatna pen hematology, chemistry, urinalysis, microbiology, coagulation le blood banking kici. Tua ciangah, hih hematology pen bang hiam cih leh, hematology pen study of cells in your blood. Blood pen nam thum om maw. Red blood cell, white blood cell, platelets nam thum om in ah, tua pen department khat maw. Tua hihte, hih cell tua normal, abnormal te pen, tua pen microscope sungah ki-en in ah, tua normal pen tun red blood cell pen, hihte tua normal nuai-ah pen, tua dan a ko mu leng pen ko, okay, hi good, ci-in ah pass ziauziau e. Yang tua dan a abnormal red blood cell a lai-a bang mu leng pen, tua bang kibang lo pah e maw. Tua dan, tua bang pen Barr cell kici in ah, tua pen i sin khong bang a le, dam loh ciangah, tua pen, tua dan a i si a sante pen tua dan a, a pongsan kilaih pah e. Tua pen ko zong, oh, hih man kei ci-in ah siavuante kiang puak in ah siavuanten, test, further test hih lai maw. Tua dan. Tua khit ciangah, a gei-ah pen leukemia maw, cancer cell, white blood cell pen cancer cell maw, tua pen, bone marrow pan a lak uh in ah, ya, tua pen cancer cell, tua pen hematology department te i ahi maw. Tua khit ciang chemistry, a nihna chemistry in ah, chemistry ten bang hi hiam cih leh, i hormone te, enzyme, electrolytes level te, tua ciangah, hih zun sungah drug khong na hih uh leh tua khong test thei maw. Tua ciang vitamin level khong a tuamtuam hong test in ah, chemistry bel hi in ah lattuai tam lo lo e. Hi in ah automation bekbek hi in ah, se yok vive tua hi in ah, tua a lai-a sungah thun ziau le amau le amau pai ziauziau e, tua ciangah ei siavuante result pia hi ziau e. Ya, set lam vive hi zaw chemistry maw. Tua ciang urinalysis pen, zun lam maw. Tua zun pen, hih bung neu sungah koih in ah tua pen pei in ah tua a nuai pan ah tua microscope tua glass sungah koih in ah tua hih A pen i zunte pen A pen a siang siset ding e. Yang pen tua a nuai C bang hi leh C e. Tuate C, i zun sungah C om leh pen a hang khat om ding e. So tua pen, tua khong mu leh pen siavuante kiang ko puak in ah, hih a zun sungah C om hi, hih zah om hi, ci dan a ko puak e maw. Tua ciang a gei-ah om leng pen, a gei-ah en leng pen, oh, a gei-ah om leng pen yeast infection maw. Tua yeast tun bang, you know, a nuai lam khong bang tak thei khong om leh tua pen bang hang tak yeast infection hang ci dan maw. Tua pen urinalysis te a test. Tua ciangah microbiology pen, study of or microorganisms, bacteria, fungus le parasites tuamtuam in ah. Hih pen, like, ken ka sangkah zong hamsa sa mahmah yang pen sem phot leng nuam ci taka nuam e. Hih i banga tun bang i khuk khong bang keh le maw, tua pen meima po infection bang om le pen tua pen swab te tua, hi na tua pen hih tua plate sungah hih ci hi na tua ciangah tua a bung tua a lai-a a bung golpi na tua sungah pen 37 degree na maw a lumna tua sungah ni, nai 24 sung koi na namsia ci tangah namsia beh ik nam e. Beh ik nam ina tua khit ciangah a zingsang ciangah pen, tua examining ka cihna a nuai-ah pen tua a kangte pen bacteria e ve. Ya, tuate pen sit in ah, okay, ci in ah. Bacteria te zong a nam tuamtuam om e. Tun bang a siam hi microbiology a siam mahmahte bang hi leh amau nam ziau in ah, oh, hih pen tua hi e, ci ziau, thei ziauziau e, ei bel tua dan hi nai lo e. Yang nam in ah tua ciang en ziau in ah thei ziauziau e maw. Tua dan ah, bacteria te bang a theih khit ciang ah amau ko in pen bang antibiotic bang pia ding cih pen ko siavuante gen e. Hih tawh pia le uh cin hih infection hih zo inte cih dan a ko gen maw, microbiology ten. Tua ciang a coagulation pen hih i si khong bang a luang ciang a pen khawl papa in ah meima khong kei leh a khawl e. Tua pen platelets te in ah, tua platelet count maw, tua a sit te. Tun bang surgery bang om leh pen tua i pumpi kihong ei ciang a hih pen si luang ei ciang a, a platelet count, a si luangna a khup ding a, a level bangzah hiam cih dan a thei nuamte a ding maw. Tua coagulation pen thupi mahmah. Tua zong department khat. Tua ciang blood banking, tua pen next, blood banking pen tu laitak ka sepna in ah, ken pen mi a tamzaw in pen hih blood banking pen ut lo bel hiam cih leh amah si a kithun ei ciang a, kithat thei a mi, a kituak kei leh maw, kithat thei ciang a mi lau e, ken tua pen ken excited zaw e. I'm like, I'm more excited. So, ko si pen tua dan a red blood cell maw, tua dan a ko koih in ah, i si pen hih a gei ah om leng pen, i si pen i lakkhiat ciang a pen whole blood kici a maw, tua pen i pei ciang a pen a san leh white blood cell, plasma, platelets tua a lai ah 1% khong bek in ah a dang teng pen 55% bang pen plasma maw, tua pen a tui teng. A red blood cell pen a nuai pen ah tua hih lam ah maw. Tua khit ciang a, a lai ah pen plasma, tuate pen ko kiang hong tun a pen, a case a hong tung maw, tuate pen kum khat bang kikoih thei. Tua ciang a hong ki order leh ko tuate pen tuisak in ah pia. Tua ciang a platelets a gei ah maw, tua teng hi in ah blood bank, tua teng pen six departments in ah. Tua ciang a, hih degree tawh bang koi mun teng a sem thei hiam cih leh hospitals, doctors' offices, clinics, research khong ah zong maw. Tua ciang public health center khong, armed forces khong ah, veterinary offices, colleges, business, industry, khat peuhpeuh ah, mun khempeuh ah sem thei maw. Like, it's like a really big, bang a leh major. Tua ciang a education requirement, tu laitak education requirement nam nih om in ah, hih a vei lam ah pen Associate of Applied Science tawh kinga in ah, tua zong pen certification leh state license require veve maw. Tua khit ciang a tak lam ah pen medical laboratory technologist ci in ah, scientist zong kici thei veve, a kibang in ah, tua pen bachelor degree kisam, tua ciang a certification leh state license zong kisam, tua ciang a tua associate sang bachelor pen sum tamzaw, pek 10 bang kikhai leh kilawm maw. Tua khit ciang a, kum 5 experience khit ciang a supervisor bang na ut leh supervisor zong pai thei. Tua ciang a higher education bang, tua bachelor bek deih lo, master khong pai nuam i cih nop leh zong like supervisor, manager, director, pathologist assistant dong ah pai thei. Tua khit ciang a doctor of clinical lab science dong ah maw, pathologist dong ah na ut, na lunggulh uh leh kinga. Tua khit ciang salary, state khat le khat kibang lo in ah, tua Nashville, Tennessee a salary lian kong at in ah, average salary pen hih zah maw. Tua khit ciang a experience dungzui a pen khang toto maw, kum khat khit kum khat a khang toto. Tua khit ciang benefit tuamtuam pen, ken benefit dang lo thei tuan lo in ah, yang kei a ding benefit pen amah na i sep taktak ciang pen, full time i sep taktak ciang pen amah i schedule ki thupi mahmah e. Tua ciang a, day, evening, night thum om in ah, tua ciang a ni 8 na sep nop leh kinga, ni 4 na sep nop leh kinga, ni 3 na sep nop leh kinga. Ci dan full time, part time, PRN, na ut hun a pai theih hun zong om maw. Tua ciang a traveling khong na hih nop leh zong kinga. Traveling te bang sum tam ngah mahmah e. Tua ciang a bonus tuamtuamte pen tun bang, mun hospital khat ah tun Vanderbilt bang ah nang siau hi in ah, Vanderbilt bang ah sem nuam ta ing ei na cih leh, tua bang sign on bonus 10,000 average hong kipia e maw. Tua pen kum 2 contract. Cih dan in ah, tua ciangah shift differential, like evening le night bangah sem leng pen sum tam zaw, pek thum, pek li, pek nga kikhai to maw. Tua ciang overtime zong tam mahmah. Tua ciangah benefit tuamtuam bek zato ei ciangah insurance khong la hoih pah. Tua ciangah motor insurance, inn insurance, pet insurance nangawn ah om cih maw, tua teng hi in ah. Tua teng hi leh kei lam pan presentation maw, dot nop om leh tun zong dong thei, tua hi kei leh mailam ciangah, ut taktak kei ngei na cih uh leh, ka nasepna zong ken Sani zingsang maw, Nipi ni zingsang maw, ken ong paipih thei e maw, na lunglut taktak uh leh, tua dot nop om dia leh. Okay. A om kei leh, chairman pa tungah. Oh. Dena associate le bachelor om le associate bel kum 2 maw. Bachelor pen kum 3 zong om, kum 3 pen a manlang deuh, kum 4 zong om. Na ut bangbang tel thei. Hi lo, associate na tel nop le kum 2 bek hi ziau. Tua ciangah bachelor hi le a sum tawm zaw pah maw. Tua ciangah bachelor hi le kum 3 zong om, kum 4 zong om. Yeah. Tua ciangah tua hi pen mi khempeuh in zong thei lolo e maw, high school khong a kigen lolo e ciangah sang khempeuh a om lo e, like a sang om Austin Peay cih te pawl khong bek a om e. So, yeah. Sang khempeuh a om lo. Nai tha amah dena ka kei a lian vel thei khang in a maw, eyang dena. Dena Google a vel, Nashville, Tennessee sungah pen 62,000 maw, average, he, kum khat. Tel lian lo. Tua hi ei. Nungak hi le text lo. Okay, chairman pa. Ai ve. Lungdam ei le, lungdam ei le, khut beng a tawh muak ni ei, lungdam ko ni ei. Siam lungdam mahmah hi. Hi na.